Kugita, kugita. Tubig na may halong sibuyas, luya, at saka magic sarap para malambot yung kugita. Bago adobohin. Ito na. Para lalambot to. Ganyan magano ng kugita. Lambot mo na lambot. Lalambutin. Then ganito magpalambot ng kugita. Tapos ito ina-adobo para lambot yan. Mga 25 minutes to. Lambot na to. Yan, medyo pungkulo na. Tapos nito haonin. Pusuwain sa adobo na. Kung pumupula na. Yan, sarap. Pepper, dahon ng laurel, luya, sili, bawang. Yan, sarap. Pepper, dahon ng laurel, sibuyas, sili, luya, bawang. Yan ang pang-adobo. Suka, spice vinegar, saka soy sauce, tuyo. Yan, pagpula na oh. Lambot na to, malambot. Hiwain na to. Hiwain. Hiwa na, hiwa.